¿Estás bien o no? Eloy, ¿estás bien? Vamos bien, equipo, ¿eh? Rubén. Rubén, que juega en medio. Eloy, Eloy, al medio tú. Coge al medio. No hables con él, no hables con él. Vamos, vamos, vamos. ¿Oíste? Yo puedo entrar cuando quiera, ¿eh? Eloy, ¿estás bien? No te dejas salir, no te dejas salir de la línea. Destruyen las partidas. Venga, bien, Eloy. Bien, arriba. Tira. Sube, arriba, arriba. Vale. O es malo, o malo. Sí, sí. Es que el la tocó. Papá no. jugador.